Tuni nikho a hitobang phat pha eipeh kit uva masapen in Pathen kathangvah in. Chule abanin, ISTV producer and director U Pauneo chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule atohkhompi ho chunga kipa thu kahin sei kit in. Kum thah ahi toh lhonin Pathen in damna eipeh kit uvin, kum thah a hitobang ho phat pha ho eimusah kit uva jong vel vel in Pathen koma kipa thu kahin seiyin. Chomcha Bible a kihoulimna diu ahin, ipi jongle taona chomcha hin mang nge. Kakipah e Hepa, nangma neilungset kit uvin, mihem tamtah hi kivel o, tu phat a hospital mun a um a, kap lama uva ahilouleh thitah ging hita tamtah um te hin. Jongle Hepa, nacha keima neilungset in, janhi a pat in tugei hiche lai mun a neipui lhung tah jal in nakoma kipa thu kahin sei kit in. Hepa, nangma tu chomcha nathu hing kahin seina ding hin ipi jongle neimangcha nang. Kasei chai kah sen Satan thilbol theina jat chom chom a konin jong neidal se kit in tin jong nacha katao kit in, ijakai a nangma khut a pia, hichea chu chonset thei kom laitah a thisan manlou tah a ilhadoh, thiangtho doh kit ahi Pu, Nazareth Jesu min a katao hi. Amen. Kipah in, kum thah ahi toh lhonin, ISTV hanang, YouTube hanang, ave jouse, nabonchauvin kum thah chibai kahin peuve. Ipi hile tuni nikho a kihoulimna diu chu, mihem tamtah in ahilouleh Pathen thusei hon tamtah in hin seidoh ahitan, ijat jing sau jong ana hi maithei hin, hijongle tuni nikho a avel a keiman kahin seidoh nom kit in, hiche chu ipi ham tia ahile, hoilama um nahim, ahilou jongle hoiya um nahim ti hi, thupi mangcha kihoulimna diu hin tin. Hiche a Bible chang hiche ipansatna diuva iga simdoh nom u chu ahile, Genesis Semtilbu bung 3 chang 9 chu ana sim u hite. Genesis bung 3 chang 9, ahinlah Pakai Pathen in mihempa chu ahin kouvin ajah a, hoilama um nahim, atile, amapan jong, hon sunga nahusa kajan ahile, kasagoh keu kahi jeh a, kakichat jeh a kakisel ahi, ati. Athusim nauva neipan avel in phat hin poh kit hanang, chang 9 ahin, hinlah, athu chu ache jangna dinga chu, chang 10 gei, chang gei chu hin sim u hin tin. Athum makai a kaga ladoh nom chu ahile, hoilama um nahim kiti thuchang hi ivet na ahile, mihem khat in, mihem khat in akikouna, ahilou jongle akiholmona o changa akimang ahin hiche hi. Mi khat chu iholmo a le hoilama um nahim, ahilou hoiya kisel nahim, ahilouleh ipi, hoiya um naham tia chu kiholmona o chang ahin, hinlah hiche laiya Pathen in Adam hi theiga neh lou ding ana neh hen tah jeh a chu Pathen chun amu thei lou ahipon, hinlah lhagao a athi phat jeh a chu ana mu thei lou ahin. Ajeh chu hiche aneh tah jeh a chu Pathen toh ana kikhen ahi jeh a chu aholmo ahitan. Hijeh a chu Pathen in Adam, Adam hoiya um nahim tia chu akou khoh khoh ahi ti chu iga seidoh nom hin tin. Chule abana Adam chu, ga nunglah jep u tin. Adam chu Pathen in achonset masang lhona chu ana kigotpi, ana kiluipi. Chujongle nilhah lang teng le ahung vil jeh a hon sung dunga chu ana kisim khong jiu ahin. Adam toh Evi ho chu, amaho chu athusim che dan ahi. Hinlah, theiga Pathen nahi in tia ana sei a, neh tah hen jeh chun gol in ana lhap lhah tah jeh chun amani kikah a chun ipi ham, kikhenna ahung um tan. Akijopmatna theilou ding hung um tan ahin. Hijeh a chu Pathen in Adam chu aholmo a, lhagao a ana thi phat jeh a chu, lhagao a ahin kitna dinga chu, ana hol ahi ti chu athum makai a iga seidoh nom in tin. Chule Bible chang khat hin sim inge kating. Genesis bung 3, chang 10 chu vet na hile. Hichun aman jong, koiham nangma nasagoh keu nahi tia naseipeh chu, nahih beh in tia kathupeh theiga chu naneh khat tou hitam, atile. 10, amapan jong, keiman eilenkhompi dinga nangman neisempeh numeinu hin thingga chu eipeh a kaneh ahitai, ati. Hichu hin ajoa ahin seinau chu aphatchena ahin. Pathen in Evi chu Adam kithopi dinga ahin sem ahin. Ama kithopi ding ahilouleh hitia chu aneh jong aneh bom lhon ding, atoh lhon jong atoh bom ding. Hi kitho lele dinga ahin sem hinla, numeinu, pasal pan hitia chu Adam in numeinu angoh tah jeh a chu gol ahin, numeinu hin aboncha keiva gaosap chang ahi. Hijeh a chu tuni nikho hin chonsetna nabol a jongle koiman angoh lou ding, nang le nangin nabol ahin, ken kabol a, ken kabol ahin. Hijeh a chu khat teni Adam in numeinu angoh a, numeinu in gol angoh ahin. Hijeh a chu kingoh to lele u ahin. Hijeh a chu tuni nikho jong nachonset nabol a hile nang le nangin nabol ahin, midang jong goh ngaipoi ti chu gaseidoh nom uvin. Chule Pathen in ajoa Adam chu amu thei poi natiuvin, ipi jeh a mu thei lou ham tile, lhagao a thi phat na chu ana mu thei lou. Hijeh a chu eiho gahet thei dinga chu mi kimu geh geh a ipi jeh a kikou ham ahilouleh, khat chu ikoma um ham, hoiya um naham, hoilai um naham kiti le min ngol hoi langa sei ding ahin. Ikampau chu ahilouleh chupa khat jong chu angol ham, ipi ti ham, avah thim ham lang ati mai thei. Hinla, hiche chu ahipon, Pathen in alhagao hinkho chu a-it val jeh a, oniam hi van kou a, themkhat ahin hou a ahile chun Pathen chun kihoutopi dinga akou ahi ti chu iga hilchen nau hin tin, chule tilkhouna le tekahna gaseidoh nom chu, tulai Christian teng tamtah hi Pathen in neh lou dinga asem ahilouleh, bol lou ding ahilouleh, ipi ti ham, sah lou ding ahilouleh, tham lou ding tia asem chacha ho hi ithanom uvin. Kei jong, nangho jong. Ipi jeh a ithanom ham tia ahile, hichu Adam in achonset phat na chu eiho a thisan chu, eiho a kona um hi. Chonset pa chu ithisan uva chan tah jeh a chu hichu hi bol nomna, ahilouleh neh nomna ahin. Hinla mihem tamtah kiti le, theory tamtah tan, adang dang hon seina chu mihem hi imit vetna kona kichonse thei ahi ti hi mi tamtah in apom uvin. Hinla i Bible uvin isei chu ipi ham tile, thisan a kona hi chonsetna ahi jeh a chu bol nomna kinei ahin. Hijeh a chu hiche chu wrong theory ahi, adih lou ahi ti chu gaseidoh nom tin. Chule thulhun lui lai a gavet na ahile, Mosi jong Canaan gam ana galdot ahi. Hiche masang chun Bible chang a gasimdoh nom in. Ipi jeh a ga ichonse jiu ham tile, Satan in eiho a ilungthim hi isuh chot peh u ahi. Hijeh a chu ama ilungthim asuh chot phat na chu imakho ding kigel thei talou, ahilouleh, ipi ti sei ding ham, ei dinga jong igel a jongle idong khuh khuh tabang umin. Ibol jouse chu la Pathen toh kipana, ahilou kichamna, ahilou kihoutohna, ahilouleh thil Pathen a dinga lah theilou ho tamtah tah ana kibol doh jin. Hichu i Bible uvin eiseipeh uvin, hichu chu hin simdoh kating. Second Corinth bung 4 chang 4 chu gasim ute. Second Corinth bung 4 chang 4. Hiche ho sunga chu hiche vannoi Pathen in atahsan lou ho lungmit asuhchot ahi. Hiche Pathen lima um Christa loupina kipana thupha chu amaho chu asalvah louna dinga ahi. Thing simna vang ipan vel lam phat hen bu ken hanang. Ja, isei bang u, i Bible ven asei ni hin. Hiche ho hi, ilungsung u asuhchotna kipana thupha ho hi, ijah thei lou diu ahilouleh, isalvah theina lou diuva Pathen, Satan in ilungsung u mit hi eisuhchot peh u ahi ti hi Bible vin sei tauvin. Hijeh a chu joa kahin sei banga, Thulhun Lui laiya Mosi jong chu iga vetna ahile, Pakai dinga thilpha bol ana hin, ami Israel te Pathen in jong ana kou a chu, keima kam kipeh, lei kipeh kahipoi tia ana thupha hin. Ahinla, Pathen in Mosi in ahin pui in, alhun kon tah in, Canaan gam chu ana lhung thei pon ahi. Ipi jeh a lhung thei lou ham tia ahile, Pathen in song chu koudoh thon ana tia le, song chunga chun, songa chun tui chu koudoh thon tia ana sei ahile, ana jep tho in. Hichu ivet nom uva le, Number 20 chang 11, 12 a chun akimun ahi. Angailou jeh a chu aman jong Pisgah mol a Canaan gam chu, khoiju le bonoi lonna gam chu ana galdoh ahi, ti hi Bible uva kicheh tah in imu uvin ahi. Hijeh a chu Mosi jong chu hiche lai mun mama chu ana thi dan ahi. Hijeh a chu Christa jal a insung mite ahin, houbung mite ahin, abonchauvin tuni kho hi nangin jong Pathen neh lou dinga asei, tham lou dinga, don lou dinga asei ho jouse hi, tukum, kum thah hi talhon a, Pakai dinga ga phao soh utin, bol pou utin. Ajeh chu kum lui a 2022 a nabol lou chu, tekah a thum vei na nabol le kum thah hi khat vei ham, ahilou le ni vei ham, bol ngai hin. Bol dinga chu kaphatchah ahipoi, hinla akitim lal tantan uva le, aban ban in chalou tete chu gaseidoh ahin tin. Chule ipi hile, ajo a Adam, Pathen in Adam akou chu ihe uvin ahi, hijeh chun tunia jong Pathen in nang jong hoiya um naham, nachonsetna kona chu hung kile nang, kihoutopi dingin nakou jing in ahi, hijeh chun Pathen in tuni nikho hi nalungsung kot nahon ham, nahon lou ham tia nalungsunga chu nakou kou jing ahin. Hijeh chun Pathen in kihoutopi din nakouvin, hijeh chun Bible chang khat simdoh inge kati. Isaiah bung 1 chang 18, Pakaiyin hitin aseiye, hung uvin kihouto u hite, nachonset u thisan bangin, bang jongle buh bang banga bang ding nahiuve. Sandup jeju jongle kengoi muljol sial tobang hiding ahi. Thingsimna vannoi pan vel lam phatthei boh kit nang. Hijeh chun ajo a Adam akou chu ipi jeh a akou ham tia, kihoutopi dinga akou ahin. Hijeh chun hoilama um nahim tia akou ahin. Hinla nang jong Pathen in tuni nikho hi hoilama um nahim, naumna mun chu hoilai ham, dihlou ham, ahilou dih ham, ti chu nangman nakigel ngai ahin. Naumna mun chu adihlou ahile nahung potdoh ngai, adih a le, adihna kona chu Pathen a dinga gapha hoisel a naso kit ngai ahin. Hijeh chun tuni nikhon jong Pathen ikouna ho hi nahsah in, nahsah mon koi pou tin, nakoi uva le nikho khat le eiho le eiho igenthei diu ahin. Hijeh chun Pathen in ilungsung kot u akiu, akiu, akiu ahi. Honpeh teu teu te, ti chu iga seidoh nom in tin, hiche na dinga chun Bible chang khat hin sim kit inge. Revelation bung 3 chang 20. Ven, keima kot khah bula kadingin kot kakiu jinge. Mi khat touvin ka-o gin ajah a, kot ahon a ahile, keima kasunglhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi, chule ama jong keima an eineh khompi ding ahi. Hiche chu hin jo a, Pathen in ilungsung u kot akiu, akiu ahi. Mi khat chu Jan khanga hung ha nang kot kiu kiu jing tele. I honpi dei, i honpi lou dam, kihonpi teitei ding ahin. Hijeh chun eiho jong Pathen in ilungsung kot u. An kiu, an kiu, he, ngaito ahile. Ipi ti sei ding ham. Mi abang khat chun, em khat a kihonpi an nang hile, thil phalou ho, ahilou le, ipi ti ham kibol thei pon tin, hinte, ti ang chu agel mai thei ahin. Hijeh chun, hijongle eiho tahsan chate vang, Pathen in, tu pet na hi lungsung kot u. Akiu, akiu jeng in, honpi u tin, en abom u tin, kipah tah in, um u te, ti chu kasei doh nom in tin, chule sopite ho tuni nikho, Pathen in hoilama um nahim, tia, eihol, eihol jing u ahin. Hijeh chun kum thah hita lhon in, phatechan lai a ka um e, hiche kabol e, hiti kati e, tin. Phatlam lou hel in Pathen koma surrender, ahilou le kipelhau tin, akipelhau va ahile. Pathen in eiho chu phatthei boh diu ahin, hijeh chun tuni nikho hi Pathen in toh theina ahilou le, sei theina ahilou le, mu theina ahi pha, ahi pet na hi ibol lou va ahile, khonung phat le, toh thei louna phat pha hung lhung ding ahin. Hijeh chun John bung 9 chang 4 aseina chu le, sun ihi pet cha eisolpa natoh ding ihi ve ta, koima natoh thei louna, jan muthim hung lhung ding hitahi ti banga chu, jan muthim toh thei louna, sei thei louna, ahilou le hinkho bei kah a chu, Pathen koma chun, lai a um kahi, hiche lai thil kabol e ti chu, phatechan an seiu tin, nang jong kei jong, achuti lou a le kum thah hi eiho dinga mo asei ding ahin. Alui changse mang gam hitai veuvin, akhoh cheh ahi, ti tabang ahin. Thah ahi, hilou a khoh cheh ahi, ti tabang chu, ihinkho sung uva hi um ding ahi, ti chu iga seidoh nom tin. Chule achaina in, Christa jal a insung mite ahin, houbung mite ahin, avel a kaga tep nom chu ahile. Tukum, kum 2023 ahi banga hi, eiho jong phatechan in kikhol utin, hoilai ham kalhinlelna, hoilai ham kakibalhuhna, hoilai ham kamitmona, kum lui a chu phatechan in gel utin, kibalhuhna, imitmona uva kona chu phatechan in kithoudoh utin, hinkho mang utin, chuti ahile, kum thah jong phachom ding, eiho jong phachom ding, chule kum thah ahung hilou a jong, kan ding ahi ti chu kaseidoh nom tin, achuti lou ahile, kum thah a ikithah kit hile, kikhoh cheh cheh kit le, eia dinga kum thah ana limna chu mo asei ding ahi ti chu kaseidoh nom tin, chule tuni nikho kum thah hita lhon a, kisem thah utin, phatechan in hinkho mang utin, nang jong kei jong, ikisem thah kit lou a le, kum hung thah kit le, abep bep, kisem thah kit jong abep bep hung kihi kit ding ahin. Hijeh chun tuni nikho hi, Pakai a dingin, phatechan ga phao soh utin, kisem thah utin, Adam, hoilama um nahim, tia Pathen akou bang chun eiho jong ikouvin. Ahilou jongle, chapa vahmangpa banga chu ivahmangpai uva le, nikho khat le, amang chu hung kile thouthou in, hung kile ding nikho le, ipi ti ham, ihinkho chesa chu ga gel kit ahile, ihinkho jong phat toh, itha jouse, chom, ana kichai ding, Pakai dinga kisem pha jongle, ipi ti sei dam, ihinkho jong tamtah ana chedoh ding, phat jong tamtah ana chedoh ding ta jin, tuni nikhon phat kichan peh cha hi, huhhinga um hitin, hung kile hitin, hijeh chun tonsotna, Pathen toh ichenkhomna diu, vangam ilut theina diuvin, chapa vahmangpa ahung kile bang chun, tuni nikhon jong, tahsan chate eiho jong, ivahmangna kona, idinmun u, hoilai ham, kikhol utin. Hijeh chun, ibol khel, toh khel, um a le kum thah hita lhon in, phatechan in hinkho mang utin. Chapa vahmangpa bangin hung kile kit ute, ti chu, tuni nikho a, hichelai muna, chomcha kihoulimnau hintin, iseidohna ho, Pathen in iboncha diuvin, angai jouse, phatthei eiboh tahen, kakipah e.